Jangmai, ko Akashvani Kohima, doji kuga in ngau hau de yugu, sanai bajang lam dan kang da, tona bengai lang bibau, Basu Yamjong. Shang la gong nyungai lang bai, kai vida. Lok Sabha MP, hoba NPCC President, S Supongmeren Jamir ai, state kabu Congress Party a working system, jawat ku, nongai ku haula kambu, langgai. Advisor, Animal Husbandry, hoba Veterinary Services, Kazuto Kinimi ilaubu, state a, Sunday hoba PCM digebu, basilai sauku onku mang laman la dogai jikibu, langgai. Hoba Electrical Division, monai, substation, abuiga, Mopong tau, janjok bu transmission line, kujin tau sam KV ko, discharge July, andik laga gamla, ngidigai. Shanga shat ngaglang, kambu audida. Member of Parliament, Lok Sabha, hoba NPCC President S Supongmeren Jamir ai, state kabu Congress Party a working system ko, jawat ku, hoba, janjok ku, haula kong nyugi bu janyugai. Met Congress Bhavan Kohima, nyansang ku bu lamtana, party workers tan tau, ngailau ba. Jamir ai, party workers shong tau, Assembly Constituency, sauzam pandawa, laulabu general election, sauje saudo sat janga, liga thama, nongai khang la, lamli lai lan gai. Hawai nongai budan pando tau, state hoba district a party sanchai la minggu, tangbau tigan la lan gai. Khoshanga Jamir ai, party kanggu seku lula, hoba sauje saudo sat pu shanga, mangsang pugu state a Congress government ga kila shanga lan gai. Hoi MP ai, party a nongai bu pando tau, hau gigu nongai gu, machongai manglam pu bu ko dikti hadik la shanga tungai gai. Hawai hau tau tui bu dan la, nyansang gu gai hoba, tunang ko tijau mai ba kanan hau la janyu gai. Lamdana Secretary AICC Ranjanajit Mukherjee hoba, tidanga le bushong, hoba Area Congress Committee, hoba District Congress Committee, dane gai lamdana ngaulau li gai. Advisor Animal Husbandry hoba Veterinary Services, Kazuto Kinimi, lenbu, PDA government ai, state a White Revolution ko organization dan ada hoba cooperative societies yua National Policy on Dairy Development ai bu hangpai sumbala mangsang pubu janyu gai. Hawai kabu ngau jong met Mokokchung-a Mini Dairy Plant cum Dairy Farmers Training Center, Merapkong Ward a ibubu lamtana janyu gai. Unit ko National Program for Dairy Development panga kang gai. Advisor, state a dairy farming kabunai ku gibu janyu gai hoba state a pisijam Sunday audai hoba aunak yebuk tigibu saugu onku agibu janyu gai hoba hawai pangshong dau aile ligu madau shong dau kabu tigibu hangsilam sien jagla tungai gai. Executive Engineer, Electrical Division, Mon, K Tingdanmoi Konyak ai ngidibu, kujindau sam KV transmission line ka, kujindau sam panga andik je KV station aboi, kujindau sam panga andik je KV substation Mopong ko, rated voltage a discharge July andik lang ngayang ke baji baja, kamlabu hoba kayong charge kaman pulabu toko kongindi gai. Transmission line ko aboi, Mopong, Angjangyang down hoba Nyakjingai bu Sangjong, Mongjung, Longjing, Changlang, Chakpang, Ukha Lampong, hoba Ukha Sang kabudau tanda, kue sangai, kue department ai, noknyo shong dau, taulan bu line kadau amai dila aingsi nyanggu uola hoba tujat ka sadanan kila kabungi digai. Kabunga lang shong Akashvani Kohima ka haudida adagu jadai bunga lang News on Air app hoba YouTube channel AIR News Kohima dingai la tiklabu. State Mission Director Samagra Shiksha Nagaland Demsunaro Awai mit kaudak tusilam jakshebu jakshebu haubu kadau kihang academic pressure hoba technology kabuaibu mu madoshong yua kida khui tatbu kaudaga comprehensive counseling service kila kongnyugibu janyugai. Sawai Diploma Holders School Counseling SCERT Nagaland ebu graduation day Kohima libua ngaulaubu National Education Policy sauje sauje khui wedoji shong dan bandua kaban la kaban bu janyugai. Director e lenbu wedoji shong ai academics aung tungaibu akhamda lausigai socio emotional agai tungaibu khamda SCERT Director Kiveralio Keroi, wi bushong tan leibo bu wandia hoba dulan bu 548 la trained kambu nyidige. Professor hoba Head Guidance and Counseling Cell SCERT Dr. Savisi Rumie, State Government e recruitment hoba counseling ethics regulatory body khang la shang a policy kangku khambu nyidige hoba lamdana 1049 batch kabu dolan bu 62 graduate kambai hoba 1042 batch kabu 150 la certificate jangguge. Advisor Urban Development hoba Municipal Affairs Zali Rio e miet Chümoukedima District a Bamboo Rural Haat Phibima sang Medziphema Subdivision manga ibuge. Advisor e Phibima sangka bushong dau jamko sakai saubon maishu anap nanggu pula langai hoba aila ligu National Highway 69 ko khaga danda kwe Nagaland dau laubu yanchong manggu dila langai. Advisor e sekmo bushong aibu marketing shed kai Sibema sang Chümoukedima District a ibugai. Hawe khabu namyakshang nam saishang dakshang jam kuki bushang a janyugai e lausi lam ko hawan sang kojung ka danda kwe sekmo bushong ai kisiong saila dak la shang a kuki bu janyugai. Advisor for Agriculture Mathung Yanthan ai Hanbu Common Facility cum Collection Center, Ogotso sang Wokha District a miet ibugai. Hawai khabu kawan khu buyak tayak hoba langli lila kuki bu janyugai. Advisor lan bu langli danan pula kawan agibua kon sako gigai kwe tauji Hanbu Center kwe kamambu laga ku haplabu hoba chai chak chai bu sungba labu do ko lawan gai. Yanthan ai sangka bushong dau langni jung sungla lang gai hoba thanjang kanai yushayan Lubhu District hoba market dau gai janyula lan gai. Advisor e Government Higher Secondary School Sungro sang samanja gai hoba hawai Samagra Shiksha Abhiyan dau school lai bu kamdan chang jiyo gi bu lan gai hoba department e infrastructure kamdan ko dau bu August lida khanggu haula nyidigai. Director of Minority Affairs, Shashank Pratap Singh ai lenbu Minority Community shanga Minority Affairs Department khangua hoba koi political hoba administration issue shanga janyulabu. Miet Chümoukedima titanbu gubu lamdan janai ngailaubu Singh ai Pradhan Mantri Jan Vikas Karyakram Scheme khabudugu bu ai minority shong pijan 5000 danai kapta. Kanai Nagaland kabu blocks 10 PMJVK phanga yula thiganan ki hoba PM Vikas Scheme koi handicraft hoba economic lai mimbu hoba jamsibong danglam mimbu minority shong 10000 dan doko director e khabu janyugai. Tonam ga lang hansa gu kilabu adaku kongnyung lang kaino maida. Lok Sabha MP hoba NPCC President S Supongmeren Jamir e state kabu Congress Party a working system jagat ku nongwai ku haula khambu langai. Advisor, Animal Husbandry hoba Veterinary Services, Kazito Kinimi laubu state a Sunday hoba pisijam dekibu paislia saugu onggu mangla manla dawa chikibu lawan gai. Hoba Electrical Division monai substation Abuega Mobong dau janjok bu transmission line 63 kV ko discharge July andik laga gamla nyidigai. Tonam ga lang hansa gu kilabu, tau jia toka nyan sang jia labu tit labu.